Para king kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia, Jelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa Conrado and Eufrasinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynald Dagyao, Bless Constantine Apimwar and family, Alain and Minnie Lakindanum, JR and Kate Dabu, Sel Lakindanum, Jello and Venice, Richard Giao and Jane and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camaling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Remedios Suarez, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Sikat Almario family, Mel De Dios, Amelito Bong and Marlene Gozum, Amado and Annabel Capati, Juanita David and family. Para king birthday nang John Royce Evangelista. Para king wedding anniversary dari Jay and Kathleen Medina, Rod and Ria Cuenco. Para king makapasubaling kayadwanan di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey, and Irene Remedios Venus. Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Pitches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Jovencia Romero, Rosie Yumul, Randy Kayanan. Para king kapaldanan dari Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nelly Macalino, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo. Francisco Hinco, Jeffrey Reyes, para king alang anggang kapasngawan ding kaladua da ri John Andrew Ocampo, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Antonio, Maria, Mariano, Mercedes, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Maxima Santiago, Rico Monreal, Genaro David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Kapiesta ning pamipahayag ning Ginu tang Jesucristo. Ing Pasku paganaka ya kekatamu na king ordinaryung lugal kalupa ning sabsaban, malyari yang pakilala ing Ginung Dios kekatamu. Nya king pangkaraniwan tang pamibie-bie, karin ya mayakit ing Ginu. Panalangin ta king misang iti, na sana itang grasyang ita, masala ta matang akakit ta ing Apung Ginu nukarin ya pa man. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a tala, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing Anak mung bugtung. Ikaming makakilala ngeni keka king kapamilatan ning kasalpantayanan, misan a aldo akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ning sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibangun ka, miningning ka Jerusalem, uling ing sulu mu dinatang ne. Ing ligaya ning Ginu saslag ne keka. Lawan mu, bista man laganap pa ing kabengian king labuad, at ing makapal a dulum tatakpan na la pa ring bansa, ing Ginu saslag ya keka, at king babo mu papakit na ing ligaya na. Ding bansa lumapit la king sala mu, at ding ari lumapit la king mamunag mung kaningningan. Iyatna mu la ring panimanman mu, at maglalawe ka king makapadurut keka. Ding sabla mititipun la, at daratang lang papunta keka. Ding anak mung lalaki, manibatan la king marayu, at ding anak mung babai, malugud da lang kukumunan. King pamanangal mu kaniti, ipatiman ka, galigatsu ya, at kumatmu ya king tula ing pusu mu. Uling keka magus ing kayamanan na ning dayat malat, ing pibandian da ring bansa datang keka. Mitakpan ka king keraklan da ring kamelyo, ding dromedaryo a ibat Madian at ibat Efa. Ding sablang tau Saba datang la keka, magdala lang gintu at insensu, at daralit da ing kapurian king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Tutuki tamu pu. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. O Dios ku, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana. Ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan, lunusan na la ring mayna at kalulu, at ligtas na la ring alang agyu. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Efeso. King palage ku, abalitan yu na nung makananu kung mipanibalan king Dios king grasyang telaga na para kekayu. Nung makananung king metung a pamilantad ning Dios a e mipakilala kenu man karing mengalabas a dayi, antimo nung makananu yang milantad ngeni king kapamilatan ning Espiritu karing banal a apostol ampon propeta na. Ing kabaldugan na niting misteryo anti keni. King kapamilatan ning pangapanaral ning mayap a balita, ding Hentil, king pangayagum da kang Kristo Jesus, maging galame na la ning metung mung katawan, kambe ra ding Judio, at mirarakayanan la naman, kambe ra karing kalam a pangaku ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsarya kami keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. E melambat kaybat nang mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes, ating mapilan a taung pantas a dinatang Jerusalem ibat la king aslagan. Ngarang mengutang, numi ya malyaring akit itang bayung bait a yari da ring Judio? Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsarya kami keti ba mi yang samban. Inyang abalita nang Aring Herodes iti, melingasngas ya pilubluban, at antimurin ing kabilugan a Jerusalem. Pepayaus na la ngan mitipun ding pamuntuk a pari ampon ding eskriba ning balen, at inusisa na karela nung nu ya makaulang mibait ing Kristo. At ing pekibat da kaya, karin king Belen, Judea, pablasang anti keni ing sinulat ning propeta. At ika Belen, king sakup ning Juda, aliwa ika ing pekamalating dili karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya misapuak ing metung a pekapun a magpastul king balen kung Israel. Kaybat na nita, i Herodes pepayaus na lang makikit kayang sarili nan ding taung pantas. Pekibaluan nang mausisa karela ing eksaktung panaun a ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusan na la karin Belen at nganang menabilin karela, lumakad na kayu at pangutang yeng miyamasamas ing anak, at potang ikit yu ne pabalu yu kanaku. Ban kanita, aku munta ku naman karin at samban ke. Kaybat deng pekiramdaman ing ari, meko na la. Kabud-abud itang talang ikit da king aslagan migpasiuna ya karela. Anggana king memandal ya karas na tulid ning lugal a nung nu ya karin ing anak. Panakit dang miyuman king tala, metula lang e mu nanu. Kalub da king bale, ikit de ing anak kayabe neng Mariang ima na. Siniklo da arapan na at sinamba la kaya. Kaybat biklat da ing darala dang pibandian, at diunanan deng regalu, gintu at insensu ampong mira. King metung a paninap, mirinan lang babala, king e na la magbalik pa kang Herodes, inya pesiuli la king sarili dang labuad king aliwang dalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Pamipahayag na ning Ginu at dimdam tamu king ebanghelyo, detang pantas, mangabiasa, magu, a dinalo king Ginu tang Jesucristo. Ninu ring ausan nang magu ning ebanghelyo? E la ari at e la naman atlu, kalupa ning akasanayan tang daramdaman, ne pu. Gewa ta lang atlu, uling atlu lang klaseng lamak ding karelang daralan. Pero ninu ila? Munang-muna, dayuhan la. O ring ausan tamung tagalabas, ne pu. E la kayabe, e la Hudyo, e la tubung Israel. Ibat la king marayung lugal. Maralas tayang daramdaman itang amanung alien, ne pu. Ding magu, ila ring mumunang aliens. Aliwa la balat, aliwa la mata, aliwa la susulud, aliwa la penibatan. Ugali tamu ing kakawani la ring makayaliwa kekatamu. Kakawani ta la ring e ta kabalat. Kakawani tamu karetang e ta kaugali, ding e tamu kalupa estadu. Pero paganaka ning Ebanghelyo, king familia ning Dios, ating lugal para karing sabla, pati na ring tuturing tamung dayuhan o aliwa kekatamu. Nung lawen me ing Belen, ating lugal para king ninuman. Ating lugal para karing tupa at kambing, para karing pastul at magu, para karing mabandi at kalulu. Ala yang pipilinan ing Apung Ginu. Maski ninu, tatanggapan. Siguru pu ing kutang, ninu reng e tamu buring yabe? Ninu reng kakawani tamu? Ninu reng tuturing tamung alien, ne pu? Ninu ring e tamu papansinan? Inyang bayung banua, menalbe ku pu sine, ne pu. Green Bones, e ku pu balu nung matinong mekayalbe kekayu. Tungkul ya pu king bie king sukulan. Ating metung a eksena karin, oras na nang milaya ning metung a presu. Uling masanting at malinis record keng kilub. Ala yang misconduct o kaya violation. Dininan de pang despedida, ne pu. At memun ya kaya ring kayabe na king sukulan. Mapilan pang aldo ing milabas, migbalik ne naman at mekulung. Ginawa ne namang kalokuan ban masukul yang pasibayu. Mas masaya kanu keng kilub kesa king lual ning sukulan. Pinili nang magbalik king kilub, uling king lual, ing tratu da kaya metung yang dayuhan. Ing tratu da kaya, e ya kanais-nais. Ala yang pameliwa king lawe na nitang jail guard, karing kegana-ganang mesukul karin. Marok lang tau at kapilan man e la gawang mayap deni, ngana. At oyta pu ing kutang na nitang sine nga ita. Oyta ing kutang a buri nang pakibatan ning sine. Maari bang umusbong ang kabutihan sa taong nagkasala? Malyaring sibut ing kayapan king taung mikasala? Malyaring tumubu ing kayapan karing taung e tamu abuburian? Karing taung yetse puera tamu? E kaya ing taung tuturing tamung dayuhan, yapang misan a aldo, sumaup potang masipit ta pamangailangan? Ing kadua, ding mago atin lang pagdulapan. Miglakbe la mitmung kapikakunuan king disyertu. E da balu nung nu la munta at nung nukarin la miras. Manintun lang tanda, babasan do ring bituin. Mamangutang la. Mipalyaring ala mang kapupuntalan ing karelang pamaglakbe. Pero sindurang miyabe-yabe at e la tinuknang. Maralas, kalupa ta la naman ding mago, ne pu. Atin tamung pagdulapan, e ta patugut manintun. Maralas tamu namang magduda king kekatamung kasalpantayanan. Neng kai, mangutang tamu nung atin talagang Dios, ne pu. Lalu na potang deng kekatang panalangin, e la mipapakibatan. Magduda tamu nung masanting pin ing gagawang mayap. Ing kayapan at aliwa ing marok, ya kanung magwagi katataulian. Tutu ita? Ot balamu, ding Mrs. World yan, ila pin deng mamurait, ne pu. Karakal ta balung minasenso king bie pauli ning katosuan da. Neng kai e ta wari magsisi obat e ta la pakingwa detang pera, e kekatamu, kabang ala namang manakit. Ating talagang ulaga ing katapatan, ot balamu makalamang la reng ating kabit, ne pu. Kalupa da ring mago, dakal tamu kutang, dakal tamu kapikakunuan. Pero kalupa da, amunan na katamu ning ebanghelyo ing maging tapat at tagapanintun ning katutuan. Nung tutu tang pagdulapan ing katutuan at ing ustu, e maglambat akit taya naman ing tala at ing sabsaban nung nu ya mandatila ing tagapagligtas. Misan kitnan de pu i Mother Teresa, pota kayang mete ka ngara kaya, e ya naman kaya mate ing kongregasyun a pinundar mu. Ing pakibat ning madre, "God does not want us to be successful, He only wants us to be faithful." Katapatan mu, e tagumpe ing adwa ning Apung Ginu. Katlu, ding mago, kayabe la karing mitauli. Latecomers la. Aliwa ilang minuna, aliwa mu naman ila ing mekauna. King kamatutuanan, ila pin ding pekatauling diling miras king lugal a nung nu ya mibait ing Ginu tang Jesucristo. Pero king familia ning Dios, atin mu namang lugal para karing mitatauli at malalakwan. Agyang mitauli ka, makatagal ka pa. Kalupa da ring mago, latecomers tamu naman king miyayaliwang paralan. Nung balikdan taya itang milabas a banua, karakal ta planung e misundu. Karakal a kaluguran e tamu abisita at kinumustan. Karakal a text messages a pampasikan lub ding e mipadala. Karakal a pangakung mipaku at e tamu tiparan. Pamagbayung e naman ayumpisan. Dakal ing dapat sanang gewa at larinan. Tauli na para daptan la rete? Ali, kasi king familia ning Dios, ala namang tauli, ala ninumang mitatauli. Misan kayabe ke pung manalbe TV ining apu ning kaputul ku, bigla linto ing advertisement ning Ocean Adventure king Subic. Kitnan ke ning apu. "Pumunta ka na ba diyan?" ngaku kaya. Ing pakibat na, "Hindi pa po." Pero sabi po ni Papa, "Ipapasyal kami diyan." Ing kitang ku kaya, "Kailan niya sinabi yun?" "Last year pa po," ngana. Pintalan ke i tata na, ngakung memiru kaya, "Hoy, ing pengaku mu king anak mu, tuparan mu na," ngaku kaya. "Wa pin pala," ngana. E baling mitatauli, milabas mu sana at magawa. Nya, tutu, kalupa da katamu ding mago a miglakbe papunta Bethlehem. Kalupa da katamung dayuhan, magdulap king katutuan, mitatauli karing dakal a bage. Dapot pinili ning Dios ing iyabe na katamu ngan king metung a familia. Kalupa ning Dios, tanggapan ta la naman ding makalual, ding magdulap, at ding mitatauli, busal tamu. Nung tukyan taya pu ing kalendaryo ning Santa Iglesia, ing Dominggung iti yang katataulian nang aldo ning Kapaskuan. E maglambat, ilele no ring Christmas tree at ding aliwa pang gayak. Mibalik tana king sadya tang pangabalanan. Sinulat nang Howard Thurman, "When the song of the angels is stilled, when the star in the sky is gone, when the kings and princes are home, when the shepherds are back with their flocks, the work of Christmas begins. Pota palang menahimik no ring anghel at mipampana ne ing batuin, potang mekauli no ring magu at mekapagbalik no ring pastul king karelang kawan, karin pamu magumpisa ing obra ning Pasku. Misundu sana ing obra ning Pasku karing bie tamu, kekaba ning bayung banua. Amen. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tayang ipasiag ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal, dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Ngatang manalangin king Ibpa, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tauan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung iya ing maging sulu ring bie mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon king ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, lingusan mu lang mipnung lugud ding ain a yayampang na keka ning banal a kapulungan mu. E gintu, insensu, o mira ing miyayampang ngeni. Nune ing Ari, Dios ampong Talapagligtas, a lerawan da ring mesabing lamak, ya ngeni ing yayampang mi at tanggapan antimong pagkabie mi. Ing Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Uling inyang pepakit ya ing Anak mung bugtung king aske ning pangatau mi, binalik na kami king sadyang banal a kabilian mi, king kapamilatan ning sala ning alang anggang kadiosan na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu ya kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing kayang alagad at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing kayang alagad at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngang sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap keti king yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting aldo, kapamilatan ne sinintang neng Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mo ring kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang mayupaya, mangga man king alang angga. Abe-abe tang manalangin ngeni king Ibpa anting metung a pamilya, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu. Keng pung tutuking Domingo, January 12, mika libre pung flu vaccination, ne pu. So, free flu vaccination king saup na pu ning LGU ning Guagua, a panimunan nang Mayor Tonton Torres. Maganap pu iti kaybat ning misang alas 6 ning abak at kaybat ning misa ning alas 9 ning abak. Ita pung gatpanapun, bayu itang misang alas 5, karin maganap ing pamagbakuna. So, after na pu ning misang 6 a.m. ampong 9 a.m., maganap ing pamagbakuna, ita namang gatpanapun, bayu itang 5 p.m. Mass, ne pu. Ing kailangan mu pu, dapat ala kong kuku, ala kong sipun, ala kong lagnat. Nya, sana pu samantalanan taya itang serbisyung ita. Ing kadua, keng pung January 19, aduang Domingo manibat ngeni, maganap pu ing kekatang raffle draw king kekatamung Betis Fiesta. At maganap mu naman karin ing election karing bayung miyembru ning Fiesta Committee. Maganap pu ita kaybat na pu ning misang alas 5:30 ning gatpanapun, ne pu, king stage. So, January 12, flu vaccination, ita pung January 19, ing raffle draw at election of the new Betis Fiesta Committee. Kaybat pu, potang kaybat ning final prayer, maganap ing pamamendisyon kareng tisa, kareng chalk, a malyari yung gamitan kareng kekayung pibale-bale. Sana ikayung pamilya, bendisyunan ye ing kekayung bale, antimong pamanyagana king masaplalang bayung banua. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu ngeni para king tauling panalangin. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana kekami kapilan man ampong nukarin man ing sala mu. Ban deting banal a misteryo a birian mung gimpanan mi, akilala mi la king lalung masalang pamisip at tanggapan parati king matampang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing pamamendisyon karing bale, metung yang matuang tradisyun a daraptan king panaun ning Epifania, anting pawagan ning kekatang kasalpantayanan king Dios kaniting bayung banua. Iti magawa ya kapamilatan ning pamanatak karing pibale-bale tamu king tanda ning krus, ding numero ning kasalukuyan a banua at ding letrang CMB, ding mumunang letra ding lagyu ding mga biasa Gaspar, Melchor, Baltasar, at ing amanung Latin, Christus mansionem benedicat. A mangabaldugan, bendisyunan ne sanang Kristo iting pibale-bale. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. A mengawa king banua at yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Bendisyunan me, Ginung Dios, iting lelang a natisa, at bustan mu maging metung yang kasaupan king tau. Ipagkalub mu king ding gumamit kaniti king kasalpantayanan king kabanal-banalan a lagyu mu. At kambe na niti, misulat karing pasbul ning pibale-bale ra karing lagyu ring banal mu, Gaspar, Melchior, at Baltasar. King kapamilatan ning meritu at panalangin da, magtamasa lang kabulasan king pamikakatawan at kalingapan ning kaladua. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Happy Three Kings pu kekayu ngan. Salamat king Dios.